Akehai nangliphan karju lapu henlo mane PR VCR de kachesong abangke. Lalo. Rani Day penap talon po, ko-an monit chetong ni chongteng lake Lison Rongphar kehai pensi hangpon mati di. Lasi J I Kathar abangke APHLC pen chetongdun po laso ateng pute. Latum bang kethom Angtong Ingti Kathar, Lison Rongphar lapen halaso J I Kathar, Angtong Ingti lapen Lison Rongphar bang kethom ke chetongtelo pu lake di. Chetongtelo pu le di. Ite Lison Rongphar ta la sahos kedo Tuglu ason thakthak de. Hala lekroi, chivekroi sandal anta la Rongkhela along he. La pute la sahos kedo ite ingte alang abangke la-an kachesong Karbi te, Karbi tangte pute. Chongsi ASDC ta nangdun nangji, CPIML ta nangdun nangji, Congress ta nangdun nangji, BJP ta nang chonghoi ningje hai hedet lalo bodi. Lalo. Lapen halatum nangchetongdunde ta nangli kesong amonit lo, ingte nangli abangke penap abangke la Lison Rongphar pen kepha Karbi Rani Day pulo, nangli chetongdun ma chetongdunde. Karbi. Chetongpo, chetongpo. Penap, laphan chetong hedi, neliphan ta nangpachetong. Nangli ke chetongdunpo pulo di. Chetongpo. Ingte la song lo inutvet jongjong ma chetongdunpo pulo. Seta hala J I Kathar, ASDC, CPIML, BJP nangchetongdunde pute, Angtong Ingti lapen hala Lison Rongphar abangke party arlulu pen abangke kesengji do pulo de. J I Kathar pen chekakdakji pulo. Ingte Angtong Ingti lapen J I Kathar, Angtong Ingti lapen Lison Rongphar banghini ave election hai unji ma ingte. Anke nangli le jelang te nangli inutvetpo. Nangke bang MLA abangke. Kaputha. Laso alam lo ti un-elo. Muthe la PGR VGR abangke dunji pulo bodi. Dunji. Anke hala J I Kathar ta padunri puke dundedetlo bo. Ingte nangli inutvetlo. Anke Lison Rongphar. Anke Angtong Ingti Kathar ke, la Angtong Ingti abangke J I amonit. Anke J I Kathar abangke chekhangdedet te penap ke Lison Rongphar a-group anvetpo, anke Lison Rongphar abangke social activities pu alam lo bo. Anke lake a-party avepin Lison Rongphar abangke. Lasi kopisi nangningjeji pulo. Laso aphuthak. Neli tinggi la cylinder group, cylinder lo. La cylinder group netum ke Diphu hido ya lo. Jongsi alang, jongsi mesen pulote netum ke lason jalo. Chethokphak. Kopunat lo kachethokphak ke? Netum hemprek vek ne. Ite PGR VGR anat kedunji ma dunde? Lake netum ke konmat ma hemprek. GVR puno, CVR puno tame netum ke people lo netum ko-an an ador keso ahormu netum vanlo. Maso, dei, Karbi Anglong pen. Netum ni hing tik tik. To, akehai nangliphan karju lapen lo. Mane BJP pen hala CM Tuliram Ronghang kai a-meeting along kaningje ta lapu mati di. J I Kathar abangke MP batai hini lo kethurdun remdet, MLA batai hini lo kethurdun remdet, MDC pulo batai pho rem-etlo. Anke non son son abangke alang abangke non pen ta chepaklang daklo, kajoklu ne kiri ne, Mahamaya constituency pensi Diphu pen thurdunji pulo, Lumbajong constituency pen. Anke alang abangke BJP agent pusi alangphan abangke irlo de, J I Kathar aphan. Ako Rajen Timung aphan ta BJP agent pulo. Anke BJP aphan kepahai aphansi Diphu pen kethurdunji ma pulo. Athema Diphu pen thurdun pulote di. La, la. Rajen Timung pen chethakdak pute BJP si haidetpo bo. BJP aphan kepahai aphan tong. La, Diphu Lumbajong pen tong kethurdunji ma, J I Kathar. Mate ajirpo Rajen Timung aphan kelang selet o. Rajen Timung ta remdet. No, ne ta remdetpo pu tong alang kekher lo ma. Labang pudam ta. J I Kathar abangke Diphu pensi thurdun de ho. Lake kemesen amonit apot laphan pahai nangpo. Oh. To nangli pu abangke J I Kathar maphai nangpo, ingta la APHLC abangke Rajen Timung thakdun dak te remdetpo bo, lake BJP haidetpo, Diphu pensi thurdunji tang ho. Labang nelitum kopusi lang. Kehai unpo, kopusi kehai unpo. Labang nelitum langpo. Diphu tame ajat tame nelitum langpo labang. Diphu tame lo de, cylinder atum dolo, cylinder atum hala. Netum amonit dolo, latum ta langdunpo. Ite cylinder atum abangke Diphu abangke control un-e ma un-e ma ke Rajen Timung abi tongdunpo ma. Dei. Mate J I Kathar abi tongdunpo. J I Kathar abi lo lake. Ite Rajen Kathar ta, J I Kathar tong tangka ke finance long ma ningkan ko ne, ke J I Kathar kali mati. Rat atum chini, rat atum chini je, BJP sorkar Tuliram Ronghang si song atum aphan abangke kachingpi sorkar pen pulo, Tuliram Ronghang alangli loksi, la surrender abangke tangka kipi pusi, nangli nong kipu abangke langdunpo, song atum pen abang surrender pen JI Kathar atum aphan ke pahai pu abangke, kopusi rat atum bisas po. Tuliram Ronghang si Tuliram Ronghang ke lake apiso ta chujor tang ne le. Kalite nanglitum abangke kepasurrender ke pulo mati. Lale netum aphan pasurrender, ho, poisa nangthokplakpo pu kali. Neli to poisa ke lasi chimang chitut lap le. To ajan non lapen le sita la election kethur abangke Rajen Timung pen JI Kathar abangke vote chethakdak pute hai un-e ma hai un-e te JI Kathar. JI Kathar hai pute, oh, hai chethakdak po ta hai pulo bo. Hai vek po la abangke. To, alangli Teron asangho abangke lapu henlo kepathe abangke Diphu homosti mane Mahamaya constituency ke Rajen Timung APHLC amonit lo, JI Kathar amonit isi lo, tebonta election thur abangte BJP remvekji pusi alangli Teron sangho pen ningje ponlo de. La abangke. La, la. Athe mane, paremvekpo. Keparemji abangke komat aphan lo? La Ronghang sangho aphan lo. Mane Ronghang sangho aphan lo de, lake BJP masi paremvekpo ta de. Lasi la, lake paremvekji ako remre ta jok un-e. Lasi laso keparemji aphan abangke Rajen Timung lapen JI Kathar abang isivet dut pute hai unpo de. Seta latum ke chekakdak pu seta, la Teron sangho pen abangke BJP aphan abangke paremvekpo tangho, JI Kathar inutvet abang ta haivekpo. Oh, haivekpo JI Kathar. Yes, nang ke haivekpo.